National Highway 36 atovarpi along me rihing archok kekrep ajok adung arai kedo arat kesung. Akhoiputa along ASDC atum me keparpon. Tomon arve kethepik ajok Longnit Manai Terang arong arat kesung kephonang. Manja pen Dimapur kacheleng mile 14 National Highway 36 atovar along me rihing archok kekrep ham ajok adung arai kedo arat lapen gari motor kacheleng atum kesung kephonang. Bangso me rihing kekrep lake adap porphai 9 along penlo pusi rat atum than pachinipon. Tovar angbong along me rihing ari kitilen ajok phere meme nangmanlo. Rong arat atum pen department atum aphan birta pilo sita birta kiripdun long ahut anta department atum nanglele-rek ajok rong arat aning kipung chepaklangpon rinti. Mile 14 along ke sorkar asor nangkelang kepangkrepik. Department asor atum ningkan pho throk dolo me rihing kedo lone kave lone abirta nang-en-e ahut, ahut pen ke achiklo achiklo ta me nanglole lapen penang an aningkan dolo laso ame rihing archok krepphit ketheklong sita Phamri pen thengpi along arak cheksi padolo pusi mile 14 Nepali Bosti arong asor Mon Bahadur Chetri pen nangpachinidun. Edwinson Hanse report, Malong News. আপোনাৰ নাম ক'ব দাদা? মোৰ মন বাহাদুৰ চেত্ৰী। 14 মাইল আণ্ডাৰে পৰে, 14 মাইল নেপালী বস্তি আণ্ডাৰে পৰে, আমাৰ এৰিয়াহে পৰে। মই গাঁওবুঢ়া হয়। হয়, হয়, এইটো কথা আমি আমাৰ ভাইটিৰ দোকানৰ ওচৰতে আছে। এই ভাইটিটো কৈছে, সেইকাৰণে ময়ো দৌৰি আহিছোঁ। এতিয়া ইয়াত গিৰা আছে, অলপ কিবা মুৰা-মুৰি দি কিনে অলপ গাড়ীৰ কাৰণে ছেভ কৰাইছোঁ। হ'লেও কি ক'ম, আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টটো অলপ আমাৰ ছাইডটো উইক আছে। আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট এইবিলাক গছ কাটিব লাগে, আমালোকে বস্তি মানুহ ওলাব লাগে, আৰু কি কৰিব লাগে, টোটেলি আমাৰ বস্তিৰ মানুহ হৈহে হ'ব লাগে। বস্তুটো কেলে জানো, আমি একজন কনজিউমাৰ হিচাপে থকা স্বত্বত এইবিলাক কামটো ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কাম কৰিব নালাগিলেও হ'লেও কৰিব লাগিছে, কাৰণ আমি আন্ধাৰ থাকিবলৈ মন নাই, আমি নিজে পাব্লিক হৈ ওলাই। এইটো পোষ্টটো কেইদিনৰ পৰা তেওঁলোকে জানে বোলে। ইয়াতে ভাইটি, ইয়াতে শুনা মতে এইটো পচা গছ লগত বান্ধি থৈছে। তো এনেকুৱা কেনেকা হ'ব? এতিয়া যদি ভাগ্য ভাল, ইয়াতে একো নাছিলে, যদি থাকিলে কিমান যে ডাঙৰ ঘটনা হ'লে ওপৰৱালাই যায়, ডিপাৰ্টমেণ্টেও নাজানিলে হয়। এইকাৰণে ইমান এইবিলাক বস্তু পাৰক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰোঁ, আমাৰ কাৰণে খেলি নহয় এইবিলাক বস্তু। ছিষ্টেমত অলপ ভাল কৰি দিয়ক। হয়তো বাৰু আমি আগৰ পৰাও পাব্লিক ওলাই আছে, মাতিলে আমি এতিয়াও ওলাই, কিন্তু অলপ ভাল কৰি দিয়ক। আৰু আমাৰ এৰিয়াত যোনটো আমাৰ এইফালে আমি হয়তো বাৰু লাইনটো বহুত কমেই পাম, তাৰ মাজতে পাব্লিক ওলাই কিনে লাগি থাকে, ইয়াৰ ফালে গছ লাগে, এইফালে জংঘল কাটিব লাগে, সদায় আমি আছোঁ সাজু। গতিকে নকম, আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট অলপতো উইক হৈ আছে, অলপ টেলেণ্ট হৈ আহক, আমাৰ কামবিলাক অলপ ভাল কৰি দিয়ক, নহ'লে বহুত ডাঙৰ ডাঙৰ ঘটনা ঘটিব পাৰে। এইকাৰণে মই অনুৰোধ আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট কাৰণে। Ako ison bang si line bilang si clear ji puloke arong pen nangthanpet iktik, a transformer tame nangphalangno dak iktik, lasi nelitum ke department asor chiningrilo, jate nelitum bill ke clear asonthot, nelitum anta line lason nangpachethor long ason ke nelitum choro pari pu department asor chiningrilo, lapen nanglitum non menmen karjulong pen nanghori nangtum anta choro iklo. Nilip constituency keparlo Akhoiphuta PS along ASDC Ratchari Asong atum pen mei pamanpon. Non kevangji KAAC bangphu kilik along Nilip pen ASDC asong pen kechepahaiponji pura Jangmi po niphai 29 Bhomta arni adap porphai 11 apor pen arsikjit pen Khogen Ronghang kachepahaiphupon amei ingniponsi ASDC pen kosonsi election kachepahaiponji ma pu bidi sore chethanpon. Labangso amei along ASDC Central Committee chunbang Mister Jotson Bey, abarim EM Mister Sinot Kro, rat saiklembang Mister Kangther Bey, Mister Sunil Tokbi lapen kaprek kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Lapen kedamtang Karbi akhei apharman ASDC pen kachesongpontang asai amo lapen non kevangji arni ASDC asong ansose kepangtangponji aphan bidi sore chethanpon. Chokihola pen Ramesh Teron lapen Amirson Terang report, Malong News. Sampai lagi papa choro lo. Lasi nangtum karju alam ahok lo. Team Nilip alam. Team Nilip alam ahok lo, dak tung isi chingvai do. Laso team neli along pin atum along XCM Korsang ta dolo, neli dolo, pen penang atum do. Je Kailam, dak Nilip ahavar, Paphi ahavar apotsi dak Karbi Anglong mate itum dak council along 26 constituency angbong pen 25 nong constituency along paphi neilo. Lasi dak aphrang kevanji aphan non ningkan ingkoi angbong sakuri pen chenglok, asonsi development anan penan kepaphi do apotsi laso aphrang kevanji aphan abangsi isi chini muchot asong japo neli along kedo an chingrumsi itum tovar paklang nangpo. Rat aphan thanong uja so team neli pensi itum isi hini akam angdeng klem ponbom. Lasi non het nangtum nangkarju alam ta kalanglo, tumi Modi kevang ahut ason ke chetongdun ta chok. Pu alamthe abang ke lalo. Itum ASDC pen ta memorandum pidun pusi chingvailo. Lapen ason thaksi, paksi asong do, CASCOM do, KSA atum do. Khei aphan longri aphan kematha, itum akemang. Jongsi dak Modi kevang si paklang thekthip tangte lake, itum rat aphan pachobei ason mandet. Te Delhi le dam seta Modi aphan si chetong nangpo. Guwahati le dam ta chetong nangpo. Te dak kevang abang ke itum alamthe paklang nangpo. Seta, la-an klemlo kadokave rat aphan ta khangdundedetlo. Seta tumi ketheklong abang ke BJP atum Karbi Anglong arat aphan chongthudetlo. Lasi, labang ke ningdukpiklo, lasi BJP aphan itum paremvek nangpo. Lasi dak Nilip sitame, Pobitro ningkan pho dak MDC nangmanlo, pini Nilip along Pobitro MDC nangmandet abang ke thangnat ta council pen pini akerap pu theklongli. Dak abang ke ahok isi nanit hini atovar nangklanglo, tovar kimi pokali nangklang. Seta lake MOU, MOS kachetok labangso power rat thurpak kachesong pen kevan ajakong. Hele kaman ke-ot kachesong atum. Ari kachirung pen central pen ya scheme nang kasi. Pulote dak kadevelop ason avelo. Lasi dak ke ASDC son ni son thom alam aphansi dak pini kachingrumlo, ASDC si pangtangte pulote, andolon klemthuthe pulote, dak Hemprek ta longlelo, hoi ta rainelo, council ajakong ta ako chevanthunelo, angton alam dak do-etlo. Lasi dak ASDC ba KSA, KNC, laso group atum, mane kachepangtang pensi kachesong padothusi la kangbutang council ajakong anta kevan-etji aphan la kachesiklo lapen election hai nangpo, election hai nangji pute rat ong nangpo ke. Laso aphansi kachesiklo lapen abang ke itum Hemprek kehang ta nangpivek nangji alamthe penang apot dak Hemprek nangpi nangpo. Atumi ta netum dun. Mane BJP Prime Minister kevang pulote dunme dunno pu alam kaholo. Dunlo seta appointment hanglo. Appointment hanglo dak Karbi Anglong along vangvek ke alangli dak memorandum denglok ke konlo nangpo. Alang lam ningje tangdet pen minute 15 ta tang un mati. Netum ta kadokave atomo le thanji ke deke. Minute isi minute hini ta cholo pe pijurun lokpo. Ketoktang dolo sir. Apo nangtum si che mane kechaklo apot nangklem pinon pusi. Minute isi minute hini pensi jutkokji. Seta alangli la-an ta apor chipi-un-e. Lasi Barla apor pinak, keduk arat atum ke kesung chetong nangkok. Chek jintak pen kekim ahem pinak. Laso ajok tomon arve lote a-ok chekomrong. Lasonsi Jangmi poni phai 29 ajo tomon arve kethepik ajok Singhason constituency Longnit Manai Terang arong along penang an kedukdet arat atum ahem nahokdun nanglo. Jasemet kedukdet ahemtun Komol Singh alanglitum ahem tomon arve kethepik ajok hem japi rairai detlo pusi nelitum birta ripdunlo. Lapen anparta hem biri bithung akove thesere arong amokha anta nahokdun nanglo. News Desk Report, Malong News. Amduba LP School along thanbang atum amethang arpu cheklem pameme pu alam keklang. Amduba LP School athanbang amethang asai cheklemkle. Aron ateng pen thanbang charli hem chedamde. Lasonsi pherangke athengno Duar Amla arat atum lamthe nangchepaklangdun. Hamphang lapen khei aphan keme atovar kejaponji arisim ke toklang henlo. Bonta labangso lo kecharli ahem anta prithang lapen thanbang abang amethang arpu cheklemkle pulote kopisi toklang amo ke paprangpo. Amduba LP School ahem prithang puke nelitum le lam kepabat kali, arjan amohor le lang-iknon. Labangso acharli hem lake Nijang Karbi Anglong Duar Amla ahavar alongsi do. Labangso acharli hem prithang lapen thanbang amethang asai kacheklemkle ajok osomar akai henotanglo pusi rat pen lamthe chepaklangpon. Lasi labangso acharli hem prapjin pen salok thu nangji lapen mesen athanbang nangtoivek nangji pusi rat atum MAC Prabhat Chandra Taro aphan kachiningri padopon. Dongkamukam pen Janta Bey report, Malong News. 1 nong Duar Amla constituency. Netum dak Amdoba LP School. Non anta repairing ningkan throk bak dolo, mane 2016 pen la school hingno daklo. Itum abang repairing aphan pare par hangthulo, anke chata action enedetlo, ela marse korilo, hai hemarlo anta langdam dame, mane bench lahai abang do pusta la arve jang ahut abangke, mo hala damage jadi school. Repairing komat aphansi kehanglo? Mane kene MAC aphan pudunlo, MAC ta patai hini bak vanglo, anke alang ta neli pipo pusi pulo, anke non ta mane avedetlo. Pipedetlo. Nangtum non kesung nai abangke? Ladak kesung nai abangke non la arve jang de osomar atum tut hai ave. Anke la tomon ke abang ta phere meme, la ting ta la putum badi anke mo by chance tomon kethe abang dia. Kekrepi aphan ta chance to ko. Te lo than abang atum abang regular tong abang ma? Latum ke vangbomlo. Vangbom de. Vangbomlo, pu president ta do, latum ta. Teacher kodak pini abang? Teacher ke mane hala Amsoi kene, Tuluni pen. Biren teacher Teron. Amen. Biren. Biren Teron. Biren Teron. Karbi. Karbi. মানে সম্পূৰ্ণ ফুল দায়িত্ব পালন কৰিব লাগে, মানে ডিউটি কৰিব লাগে। সেই হিচাপত মানে কৰা নাই বুলি আমি মানে নিশ্চিতভাৱে ক'ব পাৰোঁ। সেইটো কাৰণে আমি নিশ্চিতভাৱে তেওঁ হয়তো ডিউটি পালন কৰক, নহ'লে মানে উপায় নাই আৰু তেনেকুৱা কিবা কেণ্ডিডেট। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.